Banyak ke sana. Kita lagi duduk-duduk sambil menunggu masakan yang setengah jadi, hampir jadi. Ini dalam rangka merayakan pesta perkawinan anak kami, Yogi Pradana dengan Ina. Selamat menempuh hidup baru, Yogi, sama Mawah. Dunia akhirat. Kini lah sampai jo anak daro babimbiang tangan. Mukasuik hati, kini lah sampai jo anak daro babimbiang tangan. Bikin sambal untuk acara besok ya. Enak-enak bikin ya. Orang jauh akan datang memakannya nanti. Jadi kanangan nan tak talupokan. Ibu-ibu yang memasak di sini, di rumah Mamak Ferdinal. Kamanakan Mamak. Kamanakan Mamak semuanya ini. Se-Solok Selatan. Nan dinanti, nanti kini lah tibo. Nan ditunggu, tunggu kini lah datang. Manari-nari siriah carano, tagak marawa di alek gadang. Manari-nari siriah carano, tagak marawa di alek gadang. Cubo caliak dek Uda si marapulai, manih bana galaknyo di palaminan. Urang Minang baralek gadang, sakampuang urang mandoakan. Urang Minang baralek gadang, jadi kanangan nan tak talupokan. Namonyo lapek bigi, badapua, badapua. Pulang mamasak, lapek. Ayo. Iyolah, cewek. Sakampuang urang mandoakan, urang Minang baralek gadang, jadi kanangan nan tak talupokan. Kau namanya cabe, cabe untuk gado, sambal ayam. Terima kasih banyak untuk ibu-ibu yang telah membantu di dapur. Ya. Dari awal sampai selesai. Terima kasih. Tes, satu, dua. Fatah, sataimbau niniak jo mamak sarato alim ulama, sarato baliak nan datang. Ajo bismillahirrahmanirrahim, sambah dimulai tando basyukur kapado Allah, salawat jo salam kapado Nabi, Nabi Muhammad kito sapergi. Bakeh Mak Naro Jambak lah sambah kato dipulangan. Itahlah. Sungguah pun kapado Mak Naro Jambak sapapek-papeknyo kapado niniak jo mamak, alim jo ulama, sarato alek nan banyak, tabok andam jo tandisan. Apolah pamulang bagi kami silang pangka karakok nan bajunjuang. Artinyo bana, jo bismillah sambah kito mulai sando syukur kapado Allah. Basalawat kito kapado Nabi, dek junjuangan kito sampai kini. Dek dipasakosikan kato di pulangan Mak Naro Jambak. Lah sampai di Jenda. Iyo, itu Mak Naro Jambak. Sapanjang panitahan Jenda dari pangka lalu ka ujuang, tatabua ka tangah-tangah, tabantang ka muko rapek, walau tatupa ka ambo surang, itulah kato sabananyo. Kok dipandang lah indah rupo, didanga lah baiak bunyi, kato adat, kato pusako, kato sarak dalam agamo. Baanyo di ambo. Bajalan biaso bamola, bakato biaso baiyo. Dek kami duduak lai baduo batigo, duduak niniak dengan mamak sarato alek nan banyak. Dianduak kato Jenda sakutiko tarago kami baiyo batidoan, alah kok adat nan bakian, alah kok pasa nan baitu. Itulah manuruik pasan nan biaso, Mak Naro Jambak. Kok kato surang tu kato ka dibulaki, kok kato basamo tu ka dikato ka dibaiyo. Iyo. Samantaro silanyo kami duduak baduo batigo, duduak nan samparan tagak nan pamatang, sarato duduak nan saedaran. Dalam Lai, ayolah ka jalan botol kato dipulang sangko jalan botol sabagai saluran masuk saporong, saluran lagi saporong masuk namonyo nak. Yo. Ado silang pangka kayu pokok nampak mamulang pado kito basamo, yaitu datang sanak sudaro. Yo. Nampaknyo dek jauah talambek apo, jauah talambek tibo, kok dari tinggi talambek jatuah. Nampaknyo kadatangan sanak sudaro kan baitu bana, lah kabisa dan jo karajo kan baitu bana. Yo. Saluruah nan pai satampuah pulang sabondong, lah sanang dalam ati, lah sajuak lo dalam kiro-kiro. Iyo ateh parmintaan dari silang pangka karajo pokok Mak Naro Jambak, ko iyo nak manyandangkan nan gadang, nak manganali yang ka nan dalam, nak dipati jo dosa salamat. Kan baitu bana? Indak bapipatah jo indak jo mah. Dalam arti jo bana kito sarahkan lapaknyo kapado alim ulama kito. Manadahkan tangan kito sabalik rumah, maaminkan kito basamo. Itu kato sampai kapado Jenda. Sampai Mak Jalan tu, sapanjang panitahan Mak Jalan tu kami mangucapkan taribo kasih. Pado kini, bajalan nak lakeh sampai, basagageh nak lakeh tibo se. Artinyo bana jo nak mangantuang ka nan tinggi. Kito saran se kapado alim ulama, Mak Jalan. Amin. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار أخرى عند الحساب. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت آدم بستي حواء. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت إبراهيم وسارة. آمين. كما ألفت إبراهيم وستي هاجر. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت سيدنا علي بن أبي طالب وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم طول عمرنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا. آمين. وأحسن أعمالنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. نسألك اللهم يا الله بحسن الخاتمة. آمين. ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين، آمين، يا الله، آمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم، تحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Artinyo, tantang idang nan ka tangah dari pangka lai ka ujuang, artinyo kok dipandang lain rupo, dicaliak rancak roman, artinyo kurang-kurang mangkuk, kok sintiang lai ka dibilai, kok kurang lai ka ditungkuak. Artinyo bana, Mak Indah. Kok nasi talatak mintak dimakan, aia taladong, malum taladong, samo diladongkan, iyo, aia diladong mintak diminum, samo-samo jo adahnyo. Lah sampai tu, Anai, sapanjang panitah tu, Anai tu, nan ka tabuah tangah-tangah, talimbak mangko nan samo, nan duduak sampar selo. Dek talimbak kan nan basamo jo kito sampai sajo, mah tu, Anai, yo. Ah, iyo. Tak kito dari papan manurun di dalam padi, nasi talatak mintak dimakan, aia taladuang di dalam galeh, samo kito laduang. Itu nan kan dari kami. Sikan kato dipulangkan Mak Janom tu, ah. Sampai dek. Iyo, itu. Sapanjang tantang dari silang nan pangka karajo pokok, salai indak sairiang batuka jalan, saindak basabuik batuka namo. Kami lah dalam itu. Ulang lai. Ah, Janom Batuah. Lain ni, Pak. Tadi dianduak rundiang jo alam. Janom Batuah. Alhamdulillah, ka jawab itu dulu. Minta tolonglah kami mangkamari dinda tu, anu, pado panyampik.